Nzama ya mbunge ya Seneti ya ũkunĩkĩli wa ũtũmi wa ilovia sya mwene nthĩ, CPAC, ungu wa ũtongoi wa seneta wa Homa Bay, Moses Kajwang', nĩyaweta kana mangavana 29 nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩĩ kũnengane ũtheu wa ũndũ matũmĩĩte ilovia sya silikalĩ sya kaunti. Aineena kĩkalonĩ kya nzama ĩno myakonĩ ya mbunge, mwene kĩvĩla Kajwang' nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Ilovi ethĩĩtwe aikomea nzama ĩĩ, vala wakũnwa vainĩ wa silingi 500,000. Kajwang' aumya mwamũlo inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja avike kana avikye ngavana Sakaja mbee wa nzama ĩĩ matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ mwaka mweũ. Osa. Moses Kajwang' na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate na ũla wĩa wayo nĩ kũkunĩkĩla ũndũ ilovia sya mwene nthĩ itũmĩkaa na kũthũkũmĩthw'a nĩ magavana, nĩwawetaa kana mbee wa magavana 29 nĩmaleete kũvika mbee wa nzama ĩsu kũnengane ũtheu ũndũ matũmĩĩte ilovia kaũndinĩ syoo, na vala ũkũweta kana mbunge ya Senate nĩkwosa matambya mai kwa ala melũlũkĩte kũelesya ũtũmĩi wa ilovia ithi. I will be handing over the files to EACC, to DCI, to DPP, and to IEBC. Why are we bringing IEBC in the mix? Because IEBC also has a responsibility to ensure that persons who are running for public office are persons of integrity and are persons without, you know, integrity issues and persons who do not have active matters under investigation going on. So we want to push the pedal. So I want to just remind the governors, the 25 governors who have been summoned, that that will be your last opportunity to come and explain yourselves, and if you fail to do so, we will take whatever irregularities, whatever illegalities, whatever violations of the law that have been reported by the Auditor General, we'll take it to be the truth. We will present our final report to the House on Tuesday, the 31st of March, and on that day, we will name and shame those governors who have chosen not to account, and perhaps we would consider making certain recommendations, including stoppage of funds, if they are not able to put in place measures for prudent fiscal management. Kajwang' aineena kĩkalonĩ kĩla ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja eĩvanĩwe kũvika, nĩwawetaa kana nzama ĩno nĩyamũkũna Sakaja vainĩ wa silingi 500,000 kwa kwĩthĩwa na kĩvũthya kya kũlea kũvika mbee wayo. The committee has resolved to impose a fine of 500,000 on the governor of Nairobi. Number three, the committee has considered whether this contempt constitutes a breach of the Constitution, a gross violation of the Constitution, and whereas we are convinced that that is what it could be, we have agreed that we'll make that determination on Monday. Kavindanĩ kau, seneta ũũ wa kaunti ya Homa Bay nĩwaweta kana nzama ĩsu nĩyamũkũlya inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete Sakaja mbee wayo matukũ 30 mweinĩ ũũ wa katatũ. The Inspector General of Police should produce the governor of Nairobi before this committee on Monday, the 30th of March, and the time will be given. The place is in this room. The Inspector General of Police was here and indicated that where Parliament gives him that kind of advice, he will enforce and will implement without hesitation. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.